ဆရာ အကြောင်း Shawng nnan e a, anhte Sem Jawng kaw na ndai project Science and Social Competition kaw sa wa hpe yawng a hpe warmly welcome ngu na shawng tsun yu ai e a. Dai sha e, dai sha e, anhte gaw 12 ni re ga ai, 12 Robert Group ni re ai. Dai hta e, anhte ni gaw ndai group hpan hkawng mai lata la, hpan hkawng ang ai e, science hte social ngu ai hpe, lahkawng hpe ga baw lahkawng hpe jaw da hku rai nga, dai hta e, anhte Robert Group ni gaw science ngu ai ga baw hta e, anhte ni gaw madung rai na tsun mat na ri, ndai science ngu hta anhte ni hpe ndai e, topic jaw dat ai shaloi, anhte ni shawng nnan gara hku byin ai i nga yang, anhte ndai science ngu hpe myit dat ai shaloi wa mashe, galaw na bungli ni wa grai gawng nga ai. Rai timung, shawng nnan gaw gara hku byin dat ai i nga yang, an na ndai makau grup yin kaw gaw, an na gaw arung arai ni n hkum ai. Dai yang she, hpang jahtum anhte ni baw ni grai kaba taw i, dai yang she, hpang jahtum anhte gara topic hpe lu ai i nga, ndai re at ngu ai ga sau de seng na anhte ni gaw lu tam la i, ndai ခေါင်းစဉ် hpe lu tam la. Dai hta e, ndai gaw, hpa gaw re at re ai ngu, kaning re ai ngu ai hpe anhte tsun dan mat wa na hku rai nga ya, na. Dai hta e, ndai re at ngu ai hpa rai nga yang, ndai re at ngu ai gaw, ndai 17 chemical similar elements hte, ndai periodic table 17 hte anhte gaw hkoi si da hpung re ai, ngu na she jaw galoi grai re na, crucial byin ai langai mi byin taw ai masa rai taw nga ai, dan na she ndai re at ngu ai hpe gaw, kadai gaw tam sagawn, shawng nnan tam sagawn da i nga yang, ndai Carl Axel Arrhenius nga ndai, shi gaw da ndai 1787 kaw ndai re at ngu ai hpe shi gaw shawng nnan mu tam shaw la ai masha wa re i, ndai wa gaw. I na she ndai an na, ndai re at kaw gaw na, ndai 17 re at element ngu nga, dai gaw ndai 17 re at element ni na, re at nim ni rai sa i, ndai gaw, lithium, cadmium, lanthanum, beryllium, terbium, ruthenium, holmium, scandium, samarium, thulium, praseodymium, neodymium, dysprosium, europium, gadolinium, lanthanum, praseodymium ngu ai ndai 17 element ngu nga ai, dai hta e shi gaw na, ndai wa hpe gaw galoi shaning hta lu tam la ngu ma, anhte nang kaw maka shadun da i, ndai hpe gaw hkring yet ra ai ni nga yang, anhte gaw bai mai wa hpyi ai lam ni nga ai. Dai hta e an na ndai ga sau htu ai shaw rang mi hta e nga yang, da hpan gade hpe lu shaw ai nga, anhte gaw hpan lahkawng hpe lu shaw, dai abaw hte abaw i nga yang gaw, light ray hte ndai heavy ray ngu ai hpan lahkawng hpe lu shaw ai lam ni nga ai da. Na she ndai gaw, an na ndai ga sau htu la na ru ai, galaw da ngut sai arung rai nme, kaning rai hpe lang ai i nga yang, ndai electric vehicle motor ngu ai, ting hkan e lang ai, ngu na, turbine hkan e lang ai, hard disk hkan e lang ai, phone hkan e lang ai, LED screen hkan e lang ai, ngu na she an na ndai medical laser hkan e ma lang ai, ngu na she, arung arai mahka i jak hte seng ai, ding e hkan e yawng e, akyu jashawn jai lang ai re ai da. Ngu na she ndai, anhte ni gaw dai ni na tsun dan mat na, top three country of the rare earth mining ngu ai ndai, i ga sau htu shaw lam da hpan masum, country masum hpe anhte tsun dan na, i dai gaw abaw abaw ni lawm ai i nga yang, China ma tsun na, US ma tsun na, ngu na she, Myanmar Chin State ma tsun na, i dai hta e, China gaw da, shaw gade percent htu shaw ai i nga yang, shi na mungdan gaw 70% hpe ga sau hpe htu shaw ai re ai da. Dai 70% gaw da, kaning re hpe lu htu, nye sha anhte tsun dan sai i, re at nga ai, light ray nga ai, heavy ray nga ai, daw she ndai China kaw gaw da ndai light ray ngu ai hpe lu htu shaw ai re ai da, dai ni gaw hpan gade i nga hpan hkawng nga ai da, ndai cerium, lanthanum hte neodymium nga, dai lahkawng hpe lu htu shaw ai re ai da, ngu na she ndai US i, US kaw gaw da gade percent i nga China hte shingdaw jang gaw da shaw, grai yawm ai lam hpe mu mada i, daw 15% hpe shi gaw lu htu shaw ai da, shi gaw ma hpa hpe lu htu shaw ai i nga ndai light rare earth element hpe shi gaw lu htu shaw ai. Dai gaw da hpan mali ngu na lu htu, shanhte gaw cerium, lanthanum, neodymium, praseodymium ngu na ndai hpan mali hpe lu htu shaw ai da. Ngu na she hpang jahtum hku na gaw, anhte ni gaw country masum hpe tsun dan ai gaw, ndai Myanmar ma bang da i, ndai hpa majaw i nga, anhte ni gaw, mung masha re ai majaw, anhte chye byin chye da mai ngu na, ndai Kachin State Myanmar ngu ai hpe tam na re, ndai kaw gaw, anhte Myen mung gaw gade ram htu ai i nga, ndai US hte nga yang gaw, tawet ram sha kwa i, tawet chu dat yang gaw, rai timung da, anhte gaw 9% lu htu shaw la ai da. Ngu na she ndai gaw, mi na wora US hte China kaw gaw hpa baw rai, light rare earth hpe lu htu shaw ai rai. Rai timung, anhte Jinghpaw mungdan hpa baw nga rai nga, heavy rare earth hpe lu htu shaw ai. N bung ai, n bung ai dai hpa baw ni e hpan masum re ai, dysprosium hte, terbium hte, ruthenium ngu na hpan masum hpe lu htu shaw la ai lam hpe, an na Jinghpaw mung Chin State kaw lu htu shaw la ai da. Dai gaw da, anhte naw ndai hpe kaning re gaw mu tam ai, kaning re gaw mu tam ai, ndai ga sau gaw da grai kam kaja i, anhte naw ndai Southern China hte China Myanmar na borderline gaw nga ai, ndai ja lapran gaw i, nang gaw China hte Myanmar na lapran gaw, dai gaw ang sha grau wa ang ai, anhte Jinghpaw mungdan gaw wa ang taw ai, yawng chye hpa baw rai, Jahpui hte Pangwa, Nhkawng pa, dai dai masum gaw Jinghpaw mungdan gaw wa ang hkrup ai rai nga, dai majaw, anhte gaw i sut lu ai mungdan nga na tsun ai i, dai gaw, dai gaw mu tam ai re ai da. Ngu na she ndai mining method hpe gaw shaw hpan masum hku na htu ai. Hpa baw baw ni i nga na open pit mining hte hard rock mining. Ndai gaw, nambat 1 na gaw ndai hkrang hku htu ai. Ndai hku hkrang hku htu na she ndai unregulated the destructive pond leaching, pond leaching hku na yang gaw, ndai hkrang hku htu ai. Nna she, hpang jahtum na ndai gaw, hpa baw i gaw hkyak se ndai regulated in situ heap leaching currently using in our regions. An na region gaw ya na masa hta lang taw gaw, hpa baw method rai, in-situ leaching method hpe lang taw. Dai gaw an na mu shara gaw lang taw e. Dai gaw na in-situ leaching method ngu ai kaning re ai i nga yang gaw. Next. In-situ leaching method ngu ndai gaw rai sai i ya. Ya gaw anhte ndai gaw problem langai rai nga, ya na an na ginram sa byin taw ai, hpa baw rai shi gaw acid law law bang ai. Law law bang na she bum gaw nang gaw ndai bum rai sai. No, no, next. Bum yaw, ndai gaw bum ngu na myit la i, bum gaw nga baw rai, layer masum nga, one, two, three nga. Layer masum nga, wa she shi gaw ndai pipe gaw i, pipe hpe ndai gaw shawn ngu na she ndai nau sung gaw nang gaw mai mu i, wora pipe shawn na hkre i, dai hku sha re bum npu kaw na, bum htik sung gade sung yang gade htu ai. Htu na she ndai gaw shawn ngu na hpan masum nga gaw she, hpa baw rai shawn injection into the soil. Ndai ammonia sulfate hpe bang dat dai, acid law law hpe bang dat i. Bang dat dai marang e shi gaw ndai deposit ni byin mat na she ndai kaw na hkrat i, hkrat wa na gara hku rai, ndai pipe kaw na bai, pipe kaw na bai, pru wa, wora na acid ni jaw jang, dai jaw dat ai marang e gara hku byin mat dai i nga yang da, ndai, dai jaw dat ai marang e, dai jaw dat ai marang e, shi gaw bum ni hten za ma na, acid grai law hka jaw ma, hpa kyu, anhte n ra mung pru wa na, myit na pipe gaw, n ra mung pru wa na, ra mung le wa na, n ra mung le wa na, dai le wa marang e nga yang, hpa baw ni byin wa, i nga yang, an na nkau grup ni hten za wa na, an na cancer ni byin wa, skin disease ni byin wa, amyu myu grai byin wa, hka ni hkyet wa, hpun ni hten za wa, dai hku kamyu. Daw na wok a ni majaw gara hku byin ai i nga yang da, ndai du wa na 7 ning 10 ning hkan nga yang, shan na lakkana ni le wa ngu na, an na mungdan ma le hte le gaw hten za wa ni grai law wa ai nga na, ndai lam hpe byin ai rai timung, dai ni anhte madung tsun dan na gaw, hpa baw method i nga yang, ndai rai sai. Alternative mining method, electronic mining method ngu ai, electronic mining method ngu ai ya. Electrokinetic method ngu ai, ndai hpe lang na, ndai gaw gara hku na lang ai i nga, myit na hku we, anhte kan gat ai. Dai hpe grai n ra i, an na matu su chyu grai law, anhte naw stum gaw gara hku i nga yang, anhte myit shachyaw ai, gara hku myit na, ndai hpe gara hku anhte ni, ni panya sanit hte gara hku na, ndai hpe shayawm na galaw na ngu ai hpe, lu myit dat ai shaloi gaw, anhte ndai electrokinetic mining method ngu ai hpe anhte lu myit shapraw ai, dai gaw, gara hku galaw ai i nga yang, shi gaw letsi hte galaw ai, dai lam hpe gaw, an na, manang Awng Hpung Mai hku na matut nna bai sang lang dan mat na re i. Yang gaw anhte mi, anhte na manaw manang kyang sung tsun dan ndai, anhte na ndai pang wa jahpwi hkan jai lang taw ai, anhte na ga sau htu ai hkrang gaw i, acid grai law hka jaw bang de na ga sau hpe grai shaten shara ngu ai, anhte dai hpe makawp maga na matu, anhte group ni hku na anhte research tam sawk sagawn ai lam ni gaw anhte mu tam da gaw ndai letsi dat lang di na anhte ga sau htu ai hkrang ngu ai hpe mu tam da re i. Dai gaw gara hku bungli galaw i nga hpe anhte nang gaw anhte na experiment anhte nan tatut galaw da hkrang rau sang lang dan mat na re i. Dai gaw shawng nnan shi gaw ndai wa gaw acid grai law hka lang ai rai tim, ndai wa gaw nau n lang ai. Dai gaw shai madai lam re i. Yang gaw dai hpe htawng madun mayu gaw shawng nnan anhte lang na gaw acid re i. Acid kaw pyi anhte shingkang kaw kaja lang yang gaw acid hpan gaw law i. Shi gaw bum hpe nan dai hku galaw rai majaw law ai. Rai timung, anhte ndai experiment kaw gaw langai hpe sha galaw dan na i. Acid ndai gaw, ngu tina ndai acid ni, letsi dat ni, gara hku bungli galaw nga hpe ma sang lang dan mat na re i. Yang gaw anhte ndai bang de lu na. Ne, ne, na, bang de lu. Dai shawng bang lan, dai shawng bang. Yang gaw, anhte ndai masum nga, ndai layer masum nga i, dai hpe anhte gaw bum langai hku myit la ga. Anhte bum langai gaw, anhte gaw ga sau htu na re majaw, shawng nnan gaw ntsa gaw hku baw da i, dai acid jaw bang na matu hku baw da re. Ngu tina anhte gaw, nang npu de ma hku hkyen da na dai bai shaw la na matu. Rai yang gaw, anhte na gaw, ndai kaw na, anhte ndai kayau da acid hpe jaw bang dat ai. Dai acid gaw gara hku bungli galaw i nga yang gaw, nang ndai layer masum nga ai, ndai hpang shalum na gaw, anhte na gaw, ga sau rawng na i, ga sau dai gaw, ntsin hku n rawng ai, dai shaloi gaw, shawng nnan gaw shi gaw, ahkye hku rawng taw na i, atawng hku rawng taw, dai hpe, ndai acid na, pyi a na majaw shi gaw, aye pyau ndai. Dai hpe she, anhte gaw, ndai, aye pyau ndai, dai ni gaw, chye taw i, chye taw, dai hpe she, anhte gaw, ndai, anhte na, nang gaw, shingkang kaw yang kaba i, dai, rai timung ya, anhte experiment gaw chyi sha lau galaw da. Ndai gaw, ndai ga kata gaw, shi ma htu bang, htu bang dat ai shaloi shi gaw, nang gaw hkalup, shi hpe လုပ်ငန်းစတင် dat ai shaloi gaw, shi gaw, ndai mi na chye taw aye ni, bra taw ni hpe shi gaw, ndai shi na, nang gaw, letsi သံလိုက်စက်ကွင်း shi gaw, nang gaw hpaw bang dat ai hte, nang gaw ga ni gara, nang kata gaw process gara wa di na shi gaw, ndai chye taw ni hpe shi gaw, mahkawng gang mahkawng ya, gang mahkawng di na she shi gaw, ndai anhte shaw la na pipe de shi gaw, shi gaw gang ya, shi gaw dai de lam madun ya hpe bungli galaw re i. Yang gaw anhte ndai hpe လက်တွေ့ galaw dan ma na re i. Kan saw ba. Shawng na acid bang. Anhte nang gaw, hkap ta. Yang gaw ndai, anhte acid bang ngu de hte, ndai gaw anhte hkalup hpaw da na i, လျှပ်စစ်ဓာတ်အား bai jaw da na, dai shaloi gaw, nang gaw shi gaw, nang gaw reaction ni byin di na, shi gaw, nang de le wa na matu shi gaw lam dun ai, ndai gaw anhte na electrokinetic ya anhte လျှပ်စစ် rau, ga sau htu ai nga hpe anhte gaw experiment hku madun dan ai hku rai sa i. Rai yang gaw ndai kahte hkrat taw ndai gaw na anhte jaw bang de acid ma lawm ai ngu tinang, nang gaw ga sau le i, ga sau na ntsin ni yawng kayau taw shi gaw, n san seng shi ai, ga sau ajet n re shi ai, dai hpe anhte gaw, ndai gaw mi na, dai gaw na ntsin hta re i, shawng ni e madun da, ndai gaw, dai ntsin dai gaw, n san seng shi ai majaw, anhte gaw ga sau ajet hpe gra hku galaw i nga hpe ma anhte sawk sagawn da daram tsun dan na i. Ndai ntsin hpe, ndai ntsin gaw, kaja ga sau htu shaloi gaw, ndai ntsin re i, anhte sawk sagawn di na hpyi da, ndai shap da ntsin. Acid rai sai, ndai gaw na she, ndai gaw ntsin hta naw rai shi, ndai gaw ma kayau taw. Kayau taw hpe anhte gaw, gra hku ahkye pyawng na i nga hpe tsun dan na i. Nang gaw, ndai gaw ahkye pyawng ai pungsan rai sai, shi na ndai gaw ahkye, ga sau ahkye. Ndai hpe anhte gra hku ntsin kaw na ahkye galaw i nga yang gaw, shi gaw, di le i, di san san nga, dai hpe gaw maw o nga re, shanhte ga sau htu ni kaw na tsun na. Dai gaw she, anhte gaw ndai hpe, dai shaw la da dai ntsin ni hpe, dai gaw bang di na she, anhte gaw wan rau i, wan rau n-gun jaw, 1592 jaw ra i, hkawng ya jan, set tai jaw ra, n mai hkring ai dai majaw, dai wan rau galaw sha she, ndai kaw na ntsin ni hkyep mat di na, ndai ahkye pyawng ndai re i, ndai ahkye pyawng ndai, ndai process hpe, anhte, ndai gaw ahkye pyawng mat tim, ndai gaw raw hta naw rai shi i, tsun ga nga yang gaw shi gaw pung chyan hta naw rai shi, ndai gaw, tattoo acid nan n rai madu i, n rai shi ngu ga, rai yang gaw, dai hpe anhte acid ga hku galaw i nga, ndai hpe anhte gaw Miwa mung de htaw sa ra i, ndai global anhte mungkan ga gaw, ndai ga sau jasan seng ai jak rung gaw, Miwa mung gaw lawm lawng nga i, Miwa mung anhte na makau gaw re ai majaw, anhte mung Miwa mung de htaw bang ai. Ndai ni hpe ga sau ni hpe htaw bang ai shaloi she, shanhte kaw na ndai jak rung ni gaw she jasan seng di na pai le wa, dai hpe she anhte gaw, anhte na phone hkan, anhte na TV, dai baw, laknak hkan, ra ai hkan, dai kaw bai jai lang ai re i. Rai yang gaw, anhte ya madun dan mat ai gaw, anhte, ndai electric, anhte na, ndai, anhte ndai buga kaw lang taw ai, ndai hpe ma anhte gaw kadun tawk sang lang di na, ya anhte na hpan nnan le i, ya na နည်းစနစ် nnan anhte lang ga ngu tai tun mayu ai nnan hpe ma ya anhte na experiment rau sang lang dan mat ai re i. Rai yang gaw, nu wa mung sha ni hpe tsun dan mayu gaw, anhte na ndai Jinghpaw ginra, anhte rawt malan taw ai, anhte budget ni ra ai, anhte ayan, ndai tinang na ndai government ndai lebat na matu anhte gaw ga sau htu ngu ma, dai hku စီးပွားရေး hku mi rai tim, dai lebat na matu ra ahkyak taw bungli re i. Dai hpe anhte kalang ta nan, dai nan n di ga nga di na ma, n mai wa kan koi kaw rim jaw, anhte gaw, ndai hku, grai nan tinang na buga ni, masha ni hpe grai nan akyu, ga hku, akyu negative, akyu jaw ai, ndai hpe, anhte gaw, shayawm di na, anhte ndai hku, akyu, ndai hkra machyi lam grai yawm ai hpan rau ga sau htu shaw la ai hpe, anhte gaw, nu wa mung sha ni hpe, tinang dang di dang dep ai ram, ndai mu hkrup ai, dai dang dep ai ram gaw, ndai hpe jai lang na matu nu wa mung sha ni hpe tai tun dat ai ga rai sa i, ngut tinang, ndai, anhte tai tun dat ai ga rai sa. Rai yang gaw, ndai, ngut tinang anhte na ndai project galaw na, yaw shada lam gaw, nu wa mung sha ni anhte makau grup yin hkan ga sau htu ai i, ga sau htu ngu hpe chye rai tim, anhte kata lam gara hku htu nga ni, ya na zawn အသေးစိတ် gara hku na n chye nga, n chye ni nga i, dai majaw ya anhte nu wa mung sha ni hpe anhte ga sau gara hku htu ai, gara htu ai hkrang gaw, grau na anhte hpe hkram sa shangun ai gara gaw, grau akyu jaw nga hpe nu wa mung sha ni hpe chye shangun mayu let, ndai presentation, ndai topic ga sau hpe la, ta na sang lang dan ai hku rai sa, grai chyeju kaba sai. Ga san ni mung nga ai, mai san ai. Dai chyum e, dai ni na chyum